arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Apache'mizin, 180'lik Apache'mizin ön baltasını ve arka baltasını değiştireceğiz. Motoru 10.000'de aldık, şu anda 37.000'de oldu. 37.000'de oldu. Bir 25.000'de baltasını değiştirdik. Orijinal baltaları vardı üzerinde aldığımda. 10.000 kilometresi yapmış ilk sahibi. Bir 15.000 kilometrede ben yaptım. 25.000'de baltasını değiştirdim. Şimdi 37.000'de oldu. 12.000 kilometre yaptım. İstanbul trafiğinde kullandığım için, kuryelik yaptığım için ben baltalar çabuk eskidi. Bir de çok frene basıyorum galiba ondan. Orijinal değildi zaten taktığım baltalar. Orijinale yakındı. Bugün aldığım baltalar da şöyle gösterelim. Servisten aldık ama yan sanayi. Orijinale yakın bir balta. Bakalım, takacağız, göreceğiz, deneyeceğiz. Nasıl, memnun kalacak mıyız frenlemesinden? Hadi hep beraber açalım. Bu vidaları fazla sıkmayın değiştirdiğinizde. Yoksa açarken zorlanırsınız. Bunu al. Kaybolma. Sen de gel. Sen de kaybolma. Yüzüm. Şöyle bir anahtar takımımız var. Burada torslar var. Alyan var. Düz yıldız tornavida var. Bayağı iş görüyor. Tavsiye ederim, alın. Ben öyle. Gel, gel, gel. Evet. Biri çıktı. Bir dakika sakin olun, paylaşayım. Hayır, kavga yok. Durdursana ya. Evet. Bizim garajımız kapının önünde. İkiden gelen oluyor haliyle. Kusura bakmayın. Vidalarımızı söktük. Şimdi şunları gevşeteceğiz. Evet. Buranın anahtarı da 13. Bilginiz olsun. Güzel bir anahtar takımınız, lokma takımınız olduğu sürece yapamayacağınız iş yok. Belki bozarsınız bir kere, iki kere, ama geri düzeltebilirsiniz. Evet arkadaşlar, söktük. Çıkan baltalar bunlar. Pek bir şey kalmamış. Şöyle çizik çizik olması gerekiyor. Bakalım baltalarımıza. Arka balta. Bu ön balta. Normalde olması gereken bu. Bizim de motorumuzdan çıkan bu. Şöyle. Zaten şu çizgiler bitmeye başladığı zaman, bittiği zaman baltada çöp. Bunları doğayı kirletmeyecek şekilde çöpe atacağız. Mümkün mertebe balta spreyi kullanarak şöyle ayarlı bir penseyle bunları çevirin ve fırçayla temizleyin. Evet arkadaşlar, benim tel fırçam şu şekilde. Matkap fırçası. Yani elinizden geldiğince temizlemeye çalışın. Tozunu, pisliğini alın. Balta spreyiyle şu şekilde çevirerek, şu kaliperlere zarar vermeyin. Şöyle çevirebilirsiniz ufak ufak. Bu da motorun yüzeyine gelmesin. Boyayı alır götürüp farkında bile varmazsınız.
Buraları da alalım. Böyle basarak kaliperleri ileriye alabilirsiniz. Şunda bir arıza var. Gelmiyor. Evet arkadaşlar, güzelce temizliyoruz. Bakın ilk haline, şimdiki haline. Az önce bir tanesi çıkmadı. Diğerine baskı yaptık. Yukarıdan freni pompaladık. Çıktı. Şimdi bunları içeriye itmemiz lazım. Onları da baskı yaparak iteceğiz. Böyle ayarlı penseniz olsun. Bu normal pense. Ayarlı penseyle buradan baskı yapacaksınız. Buradan baskı yapacaksınız. Yavaş yavaş içeriye sokacaksınız bunları. Arkadaşlar bununla bu şekilde kanırttırdım. Yani ittirdim. Yavaş yavaş, zaten pistonlar sağlıklıysa yavaş yavaş geriye gider. Hani birini ittirdiniz, buradan çıktı. Bir arkadaşınız yardımcı olsun size. Öbürü de başka anahtarla ittirsin. Ama ayarlı penseniz varsa Geliyor, böyle hadi. çekersiniz, daha rahat olur. Şurayı da silelim iyice. Temizliğini yapalım. Ve bizi 10.000 kilometre daha sorunsuz götürsün. Bu şekilde takılıyor. İkisi de yakından çekiyor musun? Şöyle, kaliperlerimiz geride olduğu için çok rahat bir şekilde diskimize oturacak zaten. Bu şekilde. Lokma takımıyla daha kolay yapabilirsiniz bunu. Tık tık tık. Bizde lokma takımı şu anda yok. Eldeki imkanlarla yapıyoruz. Maksat bilmeyenler öğrensin. Kendi kendine yapmak isteyenler görüp bir fikir alsın. Çok zor işler değil. Şuradan kontrol de edin. Baltalar doğru yerde mi? Bakalım. Evet, doğru yerde. Şu vidalar çok sıkı olduğunda kaynama yapıyor. Önceden başka bir Apache'm vardı, başıma geldi. Islarak zar zor çıkarttık. Sıkı olsun. Ama çok da abartmayın. Bir daha sökebilirsiniz. Yoksa yalama yaparsınız, uğraştırır sizi. Evet.
işlem budur. Dış şeylerin vidalarını minik. Minikleri de takalım. İyi hatırlattın. Bunlar kaybolmasın. Bu vidaların içerisine toz pislik girmesin diye bunları takıyorlar zaten. Her şeyin bir amacı var. Bunları söküp atmayın. Çok da sıkı yapmayın. Zaten onlar çıkmaz oradan. Freniniz boş olabilir. Freniniz boş olabilir. Pompalayın. Kaliperleri çünkü geriye taktık. Ve zamanla sertleşecek. Ve şu anda çok sert oldu. Çok da iyi oldu. Böyle yumuşak bir sertliği var. Deneyeceğiz bakalım. Şurada bir tur atacağız. Nasıl olmuş? Arka balata da aynı şekilde sökülüyor. Onu da sökerken bir video atacağım. Diğer videomuzda izlersiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenip yorum yapıp ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.